Arkanor zobinor mazé ehón target óibo de sirif Mog. Mogor target óibo de sirif ARSA. Moge ehón pablikore maijjé de no, bolke fura Rohingyare maijjé de. Yíanolla fura Rohingyattú ehón zibá niki difa gorer hókolla ibár fúañti miliyóre ki gorán foribó? Mogore bodola lon foribó. Mog bagiye to elan gorí diye, Bormar hókumote elan no gore. Tarattú zobin loi félai de yián, Rakhine State-ore alok gorí di de yián Bormar hókumote ek haran no gore. To buzá zadde ki ARSA fura active-ot mara asé, fura toiyarit mara asé. Ebar mare doromoro Arkanor zobinor mare doromoro jong óibo, íba óibo de sirif ARSA loire Mog loi. Yián onora likí rakíba aziya hotá yián. Añí zeddúr báfiyóre buzíyóre lok faiyí, ín kuwot banon, military loi milon, koumore dawot don. Kúlasa buzá zadde ki Arkanor zobinot mare Karbala ói zaibói goi, noóile Rohingya cóhid, noóile Rohingya gazi. Rohingyar wotonottú Mog dágon foribó, noóile Rohingyar lacor kobor Arkanor zobinot on foribó. Yián onora likí rakíba hotá yián, añí gunagaror zubanottú hoór, añár ufai nai yián. Kot maze Kuran loi hander guzori. O Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hore gel goi putu bap, hore gel buzi. Allah, hore gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, gronor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfóttu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Mor báinol, part yiánot mara hotá hoiyum de hósusan, añí ziyán niki part 350 nombor part ot mare hotá hoiyí, Mog bagiye to elan gorí diye, Bormar hókumote elan no gore. Tarattú zobin loi félai de yián, Rakhine State-ore alok gorí di de yián Bormar hókumote ek haran no gore. To buzá zadde ki ARSA fura active-ot mara asé, fura toiyarit mara asé. Ebar mare doromoro Arkanor zobinor mare doromoro jong óibo, íba óibo de sirif ARSA loire Mog loi. Yián onora likí rakíba aziya hotá yián. Añí zeddúr báfiyóre buzíyóre lok faiyí, ín kuwot banon, military loi milon, koumore dawot don. Kúlasa buzá zadde ki Arkanor zobinot mare Karbala ói zaibói goi, noóile Rohingya cóhid, noóile Rohingya gazi. Rohingyar wotonottú Mog dágon foribó, noóile Rohingyar lacor kobor Arkanor zobinot on foribó. Yián onora likí rakíba hotá yián, añí gunagaror zubanottú hoór, añár ufai nai yián. Arkanor zobinor mare ehón target óibo de sirif Mog, Mogor target óibo de sirif ARSA. Moge ehón pablikore maijjé de no, bolke fura Rohingyare maijjé de. Yíanolla fura Rohingyattú ehón zibá niki difa gorer hókolla ibár fúañti miliyóre ki gorán foribó? Mogore bodola lon foribó. To incállah añára part yián hámaka zai saiyum Allar waste. Ar mani ki mor báinol, part yiánot mare hodún zoruri voice, beci dorkari voice. Onorare part yiánot mare fúnaiyum, voice gín fúni sai añára. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fura Rohingya koumolla duniyar ze ze kunor maze así eriya, bekkúnolla dua gorir. Bála asó buli ar hoi no fari de hísabe yián no hoir. Aziyar May 26 tarik, 2024, social media maze ebbar matito mon no accíl. Baade yó kessú hotá hoó forer. Zetará gail diba, ítara fúniyaré gail diyó. Zetará dua goríba, ítara fúniyaré dua goríba deri. Hálotor uore, social mediar hálot ehón ziín soler, muhím óilde Bangladecor zobinor maze ziín añárar maa boinain híjrot óiye, híyanor maze ehónor hálotor maze ziín soler, yián óilde muhím, social mediar hín do fúnir de na. Lekin Bangladecor zobinor maze ziín soler, hín social mediar torfóttun dekír. Te híyanor sombonde kessú hotá hoitó saidde, main hotá óilde RSO hoóde ziín, RSO hoóde ziín Rohingyar katel asó, ya RSO sapotor maze ziín Bangla hotá hoiyaré, cúddo bacá, cúddo bacá hotá hoiyaré ziíne Rohingyar dorod bon kuólor. Tuáñrare kessú hotá hoitó saidde, ziín RSO sapotar asó eriya, dec bidecor maze zettáran asó, e mur táko ya mane ellai táko, ek kaijja táko, zedún asó. Ziíne Bangla hotá eddúk miyadi di hoór, tuáñrare yó ziín RSOr, ziín katel asó Rohingyar, ítarare yó hoóidde, bolotkar hoóde híyan zorurot noó. Híyan ekkán bodda crime, buijjó né? Asóle duniyar ekkán usul asé de, ham loiyaré nam yían behétor, nam loiyaré ham yían behétor no. Yá tuáñra ham sára ziyán ekkán namolla tuáñra endilla hárahári dua dit fori giyó goi, nakoror faní aiccé fán gorór. Yían zodi aijja 42 bosór faraiyaré 43 bosóror mazé soler, RSO-r dúkabazi yían. Hére zodi duiyán bosór koumor nam diyaré 42 bosór háiyaré nati futi dó deikkó. Hér bútore Ruáingga koumor mofatot mazé cérof bana duiyán bosór zodi ham goittá, aijja tuáñrattu Bangladecór zobinor mazé dhahañthi gorá nofoittó, kidnap gorá nofoittó, dhak mariyaré nuaiyé de híinoré bola zuri dóriyaré, maaré guli dóri, bóinoré guli dóri, beçiré guli dóri, héndilla goríyaré beça loi zagói nofoittó, fua loi zagói nofoittó. Tuáñra dhak maraliyaré already aái zaitói. Kiyólla Ruáinggar fuaindóttu gairot asé. Kessú begairotor héng hoódde óile becbák gairot ola. Ótoba tuáñra zodi kessú ham daháita yá 2 bosór Ruáinggar mofator mazé, 40 bosór tuáñra Ruáinggar nam diyaré hoó ocubida nái, duiyán bosór Ruáinggar mofator mazé ham goijjó de yían zodi Ruáingga dekító, aijja tuáñrar dhakor mazé 200 manúic óile aitó. Aijja duwá manúic nuaiyé de hísafe tuáñrattú buzí fara foittó, tuáñra hoto boro begairot, hoto boro buzdil, hoto boro zalem, hoto boro jahel, hoto boro dalal. Hían tuáñrar gín tuáñrattú buzí fara foittó, kiyá tuáñrar dalali ehón fura duniyaiye am dekér. Tuáñrar dalali gune Bangladecór zobinor mazé kessú fulic fiyada ókkole añárar maa boinaindóre áte dóri thaniyaré doriyat tuillé de híinoré ehón hítara bolatkar gorér, kiyá lalos diyó de. Tuáñra háiyo de híin taráre hábai daháiyo de, héndilla. Ótoba ene duiyán bosór, cérof bana duiyán bosór zodi gorí daháita, Ruáingga koum tuáñrar dhak marar mazé kessú na kessú zaitó. Ehón tuáñrattú batti mari diyaré andáror mazé maaré bolatkar gorí, bóinoré bolatkar gorí, bolatkare dók di, suri dóri, héng goríyaré tuáñrattún manúic loi zano foittó. Arekkán hotá edde, tuáñra manúic ín loi zodde horé nikamma buzdil begairot ókkol. Arkanor zobinor mazé tuáñra Arkanor zobinor meçi uríle tuáñrattún, ziyán fafor dol, tuáñra meçi urí faro de héndilla kabiliyot tuáñrar bútore nái de, aijja 42 bosór foijjonto tuáñra meçi no uçó. Aijja tuáñrattún ki Arkanor zobinor mazé kela fagedde deikkó né ki tuáñra? Tuáñrattú Ruáinggar fuaindóre bola zuri dóriyaré Arkanor zobinor mazé militeri edde Mogore gosái diya foredde, eddúr ki deikkó tuáñra? Yar age horé gila? Begairot ól, namolla dua di goródde falla. Yáni Arkanor zobinor mazé kela fagi zargói, añára sára hodún há felaibo hén taijjó de falla. No kela íba borak sárak gorí ar háibo de. Zetará tuáñra báfor eriya zetaralla báfor, hítara borak sárak gorí ar háibo de. Arkanor mazé ehóno 2-4-5 lak manúic asé. Tuáñrattú edún dua di gorá no foribó, 2-4-5, 6-7 lak manúic aiccé de, Bangladecót híinottú dhahañthi gorí gorí, bolatkar gorí gorí, Mogore diya no foribó. Begairotor fuain tuáñra Mogore kessú dila, hí Moge fura felaiyé. Ehón Bormare dibolla buli hoi ar héndilla plan goródde falla. Kiyólla diya foredde, kiyólla? Ki, bara, ziín bara de buli hoór. Ruáinggar fuaindóre loi zakkalla dór. Bara dibar cót mazé horé gila begairotor fuain. Bara doiya de bara di felaiyé. Tuáñra bara dibar cót horé gila yar Ruáinggar fuain hodún cúndor gorí zakkiya dór goi. Ó RSO begairot ókkol, ziín RSO supporter asé de begairot ókkol. Tuáñrar hálot ehón eddúror mazé aiccé de, miçá miçá hotá yó hoó no foribó, kessú cúdda bacá miyá diyaré hotá yó hoó no foribó. Tuáñrar hálot eddúrot aiccé de, muúntun aró aibó. Kiyá maiyafuaindóre zibá bolotkari cúru goijjó, Mog bagir dalali gorá zibá cúru goijjó, Ruáingar fuainde Mogor zulum háiyaré Bangladec dec, dec bidec óigiyoi goi. Hé Mogor dalali goríbolla zettót mazé tuáñra Ruáingar fuain loizor, Ruáinga yían noco óibo. Kiyá? 2016 mazé zettót mazé Ruáingar maa, baf, bái, boin, itará awaz tuillé de, kodom boráiye de hotólla fuainde gorí faijjé de ham yían. Maa razi asé de hotólla, baf razi asé de hotólla. Aijja hé maar fuain zodi ciniyaré Mogoré adár di felor héng hoódde óile, itará noco óibo de. Yá nocór, kutta fiça fán fiça hór, hodún mari faribá. Tuáñra hálot yían aníballa buli, tuáñra homsé hom duiyán bosór ham goitté edún plan gorá nofoittó. Aijja 2016 lóti, 17 lóti tuáñra. Aijja 2024 foijjonto, tokriban 8 bosór, tuáñra ARSA hoóde híbar nam estemal goríyaré hodún maa boinain bolotkar zulum ottisar goijjó. ARSAt ham goré de fuain hodúnoré thiañ foicá hábaiyaré, tuáñrattú yaba thiañ asé de thiañ foicá hábaiyaré, tuáñrar híkka goríyaré raikkó, ham tuáñrar góror nam ARSAt diya faiyó. Endilla plan ókkol aijja 7-8 bosór goijjó, yián gorá nofoittó. Toó céraf 2 bosór Ruáingar mafator mazé ham goittá, ham ói zaitó goi, tuáñra dhak marar mazé manúic aái zaitó goi, hámaha, hámaha tuáñrattú bolotkar ottisar ibá yá gorá nofoittó. RSO supporter asé de kuttar fuain tuáñrare hoóidde Bangla hotá hoiyaré zibá dharama gorór, eddók Bangla, eddók Ruáingga madori zuban, ibá dharama ar nosolibó, buijjó? Faror en hoódde óile zulúm bolotkar zibá goijjó, ibá bon gorí faronor só faidat tákiba ekkán. Ar ekkán hotá ere kutta ókkolore sei hámaha fua foré, hanolla ocida ódde óile sei fua foré. Sei fua foré de hísafe kessú manúic kutta ókkol guzoredde asé. Zibá Ataulla sáb hoóde, Arkanor zobinor mazé asé hoóde Ataulla sáb, híbaye ziyán ekkán 20 tarík kilif ekkán baáiriye, híyan 15 taríkor awaz héng hoiyaré ziíne fitna gorór, ekkán hotá asé. Hotá asé de ekkán ziyán boson, boson dóriba deri. Háñti yá bak rastattú áñçi zaile gáñçar duarottún bútottún, gáñçar bútottún kutta hámaha guzoribó. Kiyá? Bagor muúntun kutta aibár héddur héçam nái. Áñtir théngor tole óibo de hísafe kutta áñtir théngor tole yó nuaibó. Toóu kuttar ham ki? Céraf bana guzoron. Yían har sífot? Kuttar sífot. Ehón ziín Arkanor zobinor dorot bon, Arkanor zobinor mazé óiye dé, Ruáingar maiyor zobin híanor mazé biyaiyé dé, Bormá fanna híanor mazé Mog fanna foijjé dé, Arkanor zobinor mazé alom falon óiyaré, Mog kiáñrat óiya Mogor zibá hozza asé, kiáñra tháne dé, híba dhoore dái aiccé dé, hodún begairot kutta ziín asé, hítara Ataulla sáb híbar hoitó saádde, tui Arkanor mazé no os, tottú ki dorot táibo né, hoiyaré boóut zone boóut dhílla age hoiyé. Mogor 8-9 bosóror mazé dorot yián gale hoiyé, mogor hákikot héçam nai dé, honó uggúa hoiyé dé hére bútottún, 100 ók yá 20 zon ók yá 25 zon ók, eén uggúa maar fua nai dé Arkanor zobinor mazé yáre kodommán dibálla. Ataulla tui Pakistan hoidde tottú aró barik, mui tottú aró mor hók asé, mui hók yián daháibálla aiccóm dé. Héng hoibálla héndilla uggúa héçam wala maar fua nai. Ehón uán hoitó saidde háñti bak zeto rastate ári zaibo kutta guzoribo. Ataulla sáb, Háfes Ataulla sábor ziyán ekkán kilif niyoille 1.5 bosór baade, híbaye hoiyé dé 1.5 bosór baade fúinnon dé, mottú ki hísab asé né, mui ki ítarar menejar né no to, Rohingya, Rohingya hísabe homodde. Kutta guzara cúru diyé. Foóila hoiyé dé Ataulla mori giyói, Ataulla Pakistan giyói, Ataulla endi loi giyói, Molo Mustak mori giyói goi, eén óiye, e kuttar fuain kutta ókkol. Foóila hoiyé dhilla, tuáñrattú córom háiya nái, Razulla hotar faní sibi tibi no de, tuáñrar maátu fusár goró na. Foóila dhilla hoiyaré, ar ebbar zetór mazé awaz aiccé, bidiyo aiccé, híyanor mazé ar dhilla bodol óiti, tuáñra sór, mani kuttar zonom óileyo, re kengóri hoitam, kuttar zonom óile ebar córom táibo niya. Ar córomor hotá tuáñrar hoilé híyan ekkán ocórmani hotá óibo. Héndilla ekkán kuttar zonom, boóut kutta, falok kutta tutta asé dé, homse hom algolor mazé óile héndilla mamala táke. Tuáñra hondilla kuttar zonom. Ehón dhilla hoiyaré abar ar dhilla. Yá bidiyo aiccé hoódde, 1.5 bosór baade aiccé, 1.5 bosór baade hoódde endilla, boiccé dé hére théng hári giyói niki? Begairotor fua begairot, boiçá no dehós, boiccé dé eri. Hodún hoódde leppaçi kéla boiccé, hábes manúic, e théng thádi boito né? E begairotor fua. Théng thádi boito né? Híbattú héddur capacity asé dé hotólla, Arkanor zobinor mazé héngorí théng tuliyaré, yá théng leppaçiyaré boi faredde ze zobinor mazé duñr diyódde kiáñra tuwaiya Mogor hozza, kiáñra tuwa thane de hozza, híba dekíyaré duñr diyódde hañçir mazé ucák hái asé. Hé zobin híyanor mazé leppaçiyaré boi faijjé dé híba honnúa Pakistanot óile híba Abu Ammar. Mane híba uggúa Rohingyar fua, Rohingyar nosol, Rohingyar bis. Ó begairotor fuain, tuáñrattú enka háiya fore dé kessú nái, kuñrot dóle enka guzori faro, kuñrottú dó boóut córom táibo, hola tuáñrattú enka córom nái. Enka córom nái, enka háiya córom nái, tuáñrar maye kengóri feçot loiya hoódani, walla kengóri feçot loiya hoódani, endilla ekkán begairot maincór fuain. Hoódde mori giyé goi, hoiyé yá zetót aiccé, hoódde 1.5 bosór baade, yá hoódde gañthir mazé hotá hoiyé dé, begairotor fuain. Gañthit te hoóne, honti hoór, ére tuáñrar bafain asé dé, tuáñrar báiyain ókkol asé dé, hítarattún fusár gorí aró soóna, hér bútore tuáñrar nosol hodún táibo dé, dui ekzon ki no táibo né, miya zoiya, hítarattú no. Thaimor uore hoi faribá honti hoór, honti no hoór, buijjó né? Ar uggúa zibá uggúa, berbeijja, uggúa cúkkuare berbera diya, emarjensi buli hoi, cómbar aiyé dé kuttar fua kutta, hítara hoitó saidde, ó kuttar fua, toré kessú hoibár nái, kiyólla zattú córom nái, híbaré córom dibar honó kessú nái. Córom hoóde yián zargán tattú siná foribó, ó kuttar fua kutta. Toré zetór mazé 30 Junor girós kuwalor ziddár mazé, hétor mazé toré noroli dóriyaré zibá gañtor mazé góla felail, héntun ar ebbar toré zaiyaré niyalaibólla giyé dé, sair fañs manúic giyé dé hére, tor fuaiyó gil fela. Tor fuaye mujlisot maincór muúntun háñlare dhake de héndilla ariya, mani beçir báiyoré, añárar ekkán mani cíkka tará zuban zibá asé, híbar mazé háñla hoó de né beçir báiyoré, toré háñla hoiyaré ziyán ekkán hotá hoiyé tor fuaye, maincór muúntun, tottú híya hól no, híya córom no lage, tui kiyólla háñla hoiyaré, ere matos en hoiyaré, fuaye baforé háñla hoiyé diya. Toré, toré gobá asé. Tottú híya córom no lage, ya córom laibo né begairotor fua begairot? Laibo né? No laibo to. To tottú zodi córom no lage héen hoódde óile, tui hoódde tottú hókka tottú laibo. Tui fura koumor main fit giri dór héen hoór, zormo diyódde añçúr sam félai diyaré zormo diyódde fua zibá asé. Maar feçot táiti loti, hér loti tor mehénnot, hoiné? Hóro, tor uán yián hábaiyos no hoó zani, baade añár sasiré, añár bóuziré, híya loti tor mehénnot. Te hédun mehénnot gorí duniyait aní alom falon gorí baade zodi toré háñla dhaker héen hoódde óile tottú híyan córom no lage, hítar main fit gorí di no faros héen hoódde óile, fuaye baforé háñla dhake de main héddur fuaré fit goijjós héen hoódde óile, tor guzara loiyaré har main fit óibo lage diya. E, guzoriya, misá, dukabaz, boki doki. Tor guzara loiyaré honikar main fit óibo né no óibo to? Baade yó toré no guzoris héen hoibar honó kessú nai kiyá? Fuaye baforé háñla dhaki zodi no guzoitto mana goijjé de hére, toó zodi guzoror héen hoódde óile tui hondilla zilloti zindigi goródde baf beça. Toré hoibar kessú asé né? Tui zodi Ataulla héen hoiyaré hotábattára hoór héen hoódde óile, tui zodi gáñthi héen hoór, napakor fua napak, nazaizor nosol. Hé? Tui ettór ke nazaizor nosol. Ar usu, aijjó thaim asé, manúic zulumot tisar no goró, Mogor dalali no goró, kiyólla Moge tuáñrare kobul no goríbo. Arkanor zobinor mazé ziín Mog asé, híine hás gorí. Ar ó Abu Ammar Jununir ekkán kilip laimmé de hére, kessú maincé híbare golot dóitto sór kiyá Pakistan óiye dé. Híyan amma tuáñra hoitó sódde, Ataulla ya buijjó de niki? Ataulla ya buijjó de, yían ódde cúkuriya gossó na. Begairotor fuain Arkanor zobinor mazé óiyo, háiyo, loiyo, fanna hoijjó. Ene, Moge zulum goijjé, híya ya Mog haçahaçi accíl de, ehóno Moge haçe de. Mog haçahaçire Borma haçahaçi honó no accíl, Moge haitté, 1942 or mazé Moge haçi baade dec bidec ikká, ikká, ikká ói giyé goi. Lekin Moge Borma hoóde híbare mohóra banaiyaré ham bekkún goríyaré zar. Arkanor zobinor mazé bomu bihamudda Mogor héndilla híyan hakiki bekkúne zano. Zate ahol asé, áte dóri bák hoó, híte bekkúne zano. Hítarar bútore uggúa kanun asé de bihamu híbare laite homma 20 bosór laibo. Héndilla plan híyan loiyaré añáráre uggúa bihamu, ar uggúa bomu, ar uggúa bihamu óiyar héndilla goitte goitte añára zalaite zalaite aijja 80 bosór foijjonto añáráre zulum ottasar ókkol goríyaré aiyér. Baade yó tuáñra dec bidecor mazé, añára dec bidecor mazé ói giyé goi, hakikotoré talac goittó no só. Gorí faillé yó bái héen hoiyó. Toi híte hoóde tui kiyór bái? Begairotor fua héen hoór híte. Hone, moigga yó hoóde. Hodúne baf dhakor, baf dhakor de híte, hítare fua no dhaker. Bái dhakor de hítare bái no dhaker. Boin zamai dhakor de hítare hála no dhaker. Híyan Háfez Ataulla híyan hoiyé de ri. Háfez Ataulla hoiyé de Arkanor zobinor mazé ek lombor ducmon óiye de Mog. Híyan hakikot. Híyan óiye de hakikot. Moge Bormar sára loiyaré, mohóra banaiyaré, bouzi, ikká, uikká, biyadala gorí, Israilor mamala dol gorí, héndilla gorí, aré tará zulum ottasar goijjé, uitará 100 or mazé fañs zon, itará 95 zon, Mog 95 zon. Hítara dekíle no dekón gorí táke, sár dito mone no hoilé diyé. Héndilla. Yá hakikot Abu Ammar Jununiye híyan hoiyé. Híyanor mazé aijja hoi faijjé de niki Bormar dalal, eén de. Nafakor fuain. E foijjonto guzoriyaré baár decottún kessú gorí nofaillá. Héddur héçam nái tuáñrattún, héddur capacity nái yó. Ar tuáñra koumor giya mind fit gorí di faro de koumoré, héddur knowledge tuáñrattú nize yó nái. Ar eén kiyá nobuzér eén hoóde begairot fuain tuáñra gaga buzé buli táizo niki? Eé? Dalal fuain Mogoré boin dibolla zu gorí táikko de tuáñra yó buzóiya. Moge maa boin bolotkar goijjé, ar zonor hín gosái dibolla buli hoóde híyan buza foribó. Haiwanor nosol. Aijjó thaim asé, bodoli farano só. Zetodin moot no aiyé, Ruáingga to furai no faribó. Incállah Ruáingga furai no faribó. Ruáingga ye hámaha hók incállah Arkanor zobinor mazé faibó. Lekin tuáñrattú thaim asé to aijjó. Kuttar dol ziín gorór, kuttar sifot eri di félo. Dalali ziín gorór, dalalir sifot eri di félo. Maa boin aindóre bolotkar gorí ar zonor nam bazai diyíla, híya soli faijjíla, ehón soli no faror. Hakiki bolotkar goródde híyan duniyai dekí félaiyé. Ibá eri di félo, mabzub só. Yá kutta mara hon marattó. Bazar goi fiça hoódde noni. Hínottú basi faribólla. Hom se hom Arkanor zobinor mazé koumor mofaat loiyaré ekkán thaim. Yá 2 din, yá 5 din. Arkanor zobinot zodi laimma hoódde óile Ruáingga maf goró, yá maf gorí dit fare. Tuáñrattú ehón itarár loi miliyaré ham gorá no foribó. Arkan hoóde híyan dhoóñr, tuáñra dháhotti zaiyaré ói añára Ruáingar mofad loiyaré sáiccá ham gorí diya. Héen hoiyaré Ruáingare dahá asé. Ruáinga tuáñra hére zam mariyaré no zaibo, napakor nosol ól. Há? E kurar dol guzaró de kurar fuain. Horé Ataulla, horé tuáñra. Decóitta kuwalaiyaré zodi decór honó ekkán hákikot Ataullaré dahái no faro, Bormaré dahái no faro, Mogoré dahái no faro, há? Ya Ataullar fisali. Ataulla ei zator mazé Mog Bormar mukabalar mazé laniyaré Arkanor zobinot tíyai táikke. Ya, tuáñra to Mog Bormar najayez fuain boinno. Te hísafe kessúye Mogoré baf dhakor, kessúye Bormaré baf dhakor, endilla. Hodún kutta ókkole hoódde Bormá loiyaré mili giyé goi begairotor fuain. Añára fúinni de Bormáre, añára Ruáinga koumor hók, ziyán Arkanor mazé asé de koum híinoré ze hók diyós, ze hók loi tará soli farer, hók yían añárattú faa foribó. Zodi no fair héen hoódde óile otodin foijjonto añára laçí loi mara dóra ibá añárattú salu tákibo. Selec diya mamela. Borma koume hók diyé de héndilla duniyair mazé declare gorí ar hók diyé de héndilla mazé asé né nái to. To tuáñra keéngorí buzí faror, keéngorí buzí faror Bormare millé héen hoitó sódde? Napakor fuain ól, andaikká hotá hoóiya ókkol. Bodoli fare no só na. Kessú gorí no fare, ar kessú gorí no faribá yó, no fare yó. Kuñrot sífot óile eri di félo na. Tuáñrar ma bafe tuáñralla beci mehénnot goijjé de óne ódode. Beci mehénnot goijjé de óne. Kuñrot sífot eri di fare no só na. Háiwanor nosol ól. Ataulla hoóde ere gáñthit boicce de. Háiwanor fua háiwan. Tor maye di dil niki gáñthi yián? Mogore tui ze ma dibolla, boin dibolla redi óiyos. Tor maye toiyar gorí di niki gáñthi yián? Tui keéngorí hoi faros? Napakor nosol ól. Bodoli fare no só, aijjó. Zare bafore fuaye hála hoóde diye koumore knowledge de bóle. Háiwanor fuain háiwan ól. Há, berbeijja. Mainúic uddá no corma, tore tor fuaye hála hoi ar maitté aiccé de. Tui yó koumore knowledge dor, begairotor fua begairot. Bodoli fare no só uçá berbeijja, háiwan ól. Kutta yó bodoli fare no só goi. Kutta, falok kutta, bac faya kutta zin asé, hín óile boni fare no só. Berbeijja, tui yó bodoli fare no só. Ar usu, zin ma boin ain zulum ottasar gorór, iín ki gorí bodoli fare no só na, háiwanor fuain. Kessú gorí no faribá. No bodolile hono ocubida no ór. No bodolile hono ocubida no ór. Tuáñrar bodola loi no bodola loi hono forok no foribó Rohingattún. Lekin ere hanolla ekka gorí ere muckil diya, kutta ókkol guzorot diya, bas hanolla dui tin hotá hoinde. Sei buzile buzoiya, sei buzoiya, sei buzzo, hotá zetará buzoiya, hítara hotá buziba deri. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullah. Beca beci cukriya, macallah, añárar bái beci cúndor gorí buzái diye, onora fottí zone dua goriba. Gairot ola hotá, beci pointor hotá. Te ítalla onora yó thaimor uore héndilla koumore message ókkol diba. Allah taala añára beggúnore ehónor woktot more sóiyi platformor uore ai, sóiyir fóte tíya billai Allah pak.